Hello friends, welcome back to my channel. Friends nong jatono no phung kaham tabo phungni baji tongo 8ta hangkai konogo bo tabo no ti phaidrok hangkai ang kisari ro akor sujaga na tabo ri ro akor ani somjak hangkai hindike nong ni samung khalegena je ti phaijak to nong ni samung khus khalai jagya hangkai ko ti phaiga tabo khang nong ni samung khalai sinai hangkai hindike nong bai haina haite sa kok sawana Friends nong nasi mana yang ang tabo nok fari tongo kisa hangkai iko nok rok fari akoi iko ri rok susinai hini wansuk tomani hingke tei taisa pungra tong hini thank you nong tonu khana chin thank you busu chikon tete amo se sapung ambain choli tani ya thank you chikon tete atui baino matuko ambaino samuro ma khayo nok ni hingke tai hangkai tui bo bisi rohaya borok kisa saro kaina se thangpayo datino tui bo hangkai abagai tui nasingni no iko samung rok khanyani ma nasingni ma tongo tui ni bagai hingke friends iko nok ro akorok fari pai kisa nok khunani hini mansuk tongmani kai tabo kisa nok ro akorok kisa hujagana hingkai friends yang nasima kana rang tabo nok hui tongko hingkai pakka belai keno hui tongka moilangi tongka hingkai abagai nok ma huka hingkai iko nok ro hubai ke iko tewa kongman samung tongko hingkai ri ro akorok sunani tini to ri ro kongman somi rijaka ang phungwa sitin somi rijaka ti pai sekak no hingkai tabuk ti pai ke hangke tabuk ri rok susinai hingkai ri rok subi ke mamui bo songjaya ko ani mamui bo songnani tongkho hingkai emni ke to phungo datin basa khatini hingkai dati basa phanle tamkhaini tui sikri hingke samung bo haina atkima tongko tui pai ke se samung rok khlainani nokni jotono yang nasi dan table long ni mani ro belek heli lagai to khani abono sewine ang taisa kaham keri rok bupraya koi table long mani ro dirkha gayango ri rok akorok theboi tongo alnani kai friends hindike narongba ani vlog nai tongdi je paisa hangkai friends iko tabun nok ni samung na kro paidro bani khlai pe khe tabun no hangkai tabang kisa phatar phaimani moso naina hanai ani moso sara hindike nok no phono gane hangkai asu dini tui lujak ang moso sara o tang hingke ko wati ro wai to hangkai bati ro lujak liya hangkai tini khe lui risina yang norok nasingma no ani moso agin sete kisa tori phaikya moso agi chikin tongmani takte se torkha lai blai ro akor no ri na yang jagani no bar phaikya ke lai belai ro khane krai thangbayo yango moso tor khagin chitisa koto kotong kha friends ani moso sarang West Bengal thangpur college of firoktai train by firoktai half longo bathagini afuru afruti himeli ang moso sarana hingke omo songkha kesak jat kotor jat belekeni yogo
Hingga afro noko tu hei ne ang besili kai di kha ke tabo asu jor tian mo sotor kha hingga tabo boro sekai jaga ne sekai ke ta se toron haima tongo tabo sekai en bagi tor yang to khani mo so hingga friends hindike mai bo songjai ko ba mami ro akurok songoi nang baite haina hai kok sabane hindike mami ro song lagi na ke hingga friends yang go iko mami songna bagi ready khai tongo tabo ang tini ang ko songnai tomato chutney akaran reinai ke yang ang tomato helabai tongo tomato chutney ni bagai hingga friends iko tomato helabai kya hindike tabo song lagi na ke Oke friends yang goi ko ani tomato chutney munani naikha ke himdike tabo kari disinai abon pore ke mairo po songna tongkho mairo akoro songpainai himdike friends nai jung dani vlog mamu songbai ya hingke phatar kisa moso sarao kisa tui ke nai kai ko ang tabo moso bupang yang tui tongo kai se kai ni hon tongmani tabo kai jaglak sobi kerei taisa koidin por rogo phan kai na taisa tor glak thong kai yang no karan na nasigi man no moso sara kana no ko tongo koi phol bupang kar tui tongo ang kai nong ni kumui bo yang thana ni ler jak tongka ke aba kai bin banta megi songai tongmani belek ke no kothok ke megi jaga toktui capsicum ke pias bebak mosla rini songka keran ke norok na simano ani megi mungka himdike nong mai horok kok sasini ke friends kai friends ko tabu no mai rok sai pai dro kai mai rok sai pai kha tabu kisa rest khai kenai norok na simano ulo sabo sabo nương sabo thơ nhưng mà xin đi ba anh còn like bao bật comment ra cái video to kana cái friends ini ke tini mai rok sai pai kha okay friends tini horo dati no mai khuisuka saya malah tahu bisa nih di porto mai saja ya fungo se sama se kai ni kumunyo nong ni kumunyo nasimang se hasil ngono boy ko office ni paidrop kai mai tin datin chaka horo kai ad vlog no tini bisi kolo khali ya ad tini ni vlog no saja khatam khane like share comment subscribe kai friends itike tini bagas no tasinong bahan hai ketan vlog ti mali fine hor kaham bye bye